El castigo de Balaam. Cuento maya por Gabriela Ballesteros. El sol acarició apenas las frondosas hojas de la espesa selva y su calor comenzó a evaporarse. Los gritos de changos, guacamayas y otros habitantes comenzaron a despertar por la mañana. Balaam, el gran gato de la selva, estaba encaramado sobre una rama de un alto árbol. Su piel rezumbaba brillo mientras los rayos solares iban acariciándolo, y cuando estos cayeron lentamente sobre sus ojos, Balaam hizo un gesto. Bostezó mostrando su gran dentadura y estiró sus patas. Sus garras, poderosas, dejaron salir grandes uñas que se aferraron fuertemente al tronco. Como si fuera un juego, Balaam arañó la corteza del árbol y se puso en pie. Era hora de bajar y recorrer su reino. Así lo hizo. Dio un ágil salto y cayó sobre sus 4 patas con muy atinado estilo. Su cola ondeó de un lado a otro, y él relamió sus bigotes recordando su último alimento. Empezó a andar al tiempo que sus ojos, amarillos y muy abiertos, otearon entre la espesura de la selva. Balaam avanzó y pensó en lo mucho que disfrutaría su mañana en el cenote oculto que había encontrado días atrás. El agua de ese lugar era en verdad la más cristalina que él había visto en toda su vida, y gracias a las oquedades en el cielo del cenote, la luz era un espectáculo de refracciones que, al tiempo que iluminaban más su pelaje amarillo y brillante, le permitían verlo reflejado múltiples veces, tanto en las paredes de la cueva como en el espejo del agua. Hasta entonces nadie lo había descubierto entrando al cenote, y así oculto esperaba mantener tanto su escondite como el placer que sentía por su propia imagen. Avanzó cauto, espiando de vez en cuando por si acaso alguien lo iba siguiendo. Cuando encontró la entrada a su paradisíaco espacio, olvidó toda preocupación y se internó en el deseo de admirarse. Quizás fue ese deseo el que esa mañana lo hizo no prestar suficiente atención durante su avance, pues desde muy iniciado el trayecto llevaba compañía. Era un monito que lo había estado observando desde hacía algunas semanas. Todos en la selva admiraban al gran gato, no solo por su fiereza, sino principalmente por su hermosura. Y no había animal en la selva de Yucatán que no quisiera llenar sus pupilas con el paso majestuoso de Balaam. El monito era un admirador muy férreo, y en su mente quería parecérsele. Anhelaba llegar a ser tan hermoso y elegante, y para ello hizo lo que saben hacer los primates. Comenzó a imitarle. Todo mundo sabe que para poder imitar hay que saber observar, y eso hizo. Balaam se miraba absorto, embelesado, y pensaba lo hermoso que había sido diseñado por los dioses. Tanta perfección, se dijo, no es muestra sino de mi superioridad entre los demás habitantes de la selva. Estaba en esas cuando en el reflejo del agua vio una mancha sobre su pelaje. Se encrespó, arqueó el lomo y rugió lastimeramente tratando de atrapar una leve sombra que parecía una mota. El espectáculo, bastante ridículo, hizo que el monito soltara un aullido y varios gritos de felicidad, lo que al final provocó que Balaam se supiera descubierto. «Ven acá, mono travieso, sentirás la fuerza de mi garra y pagarás por esto», gritó amenazante Balaam al tiempo que empezó a perseguirlo. ¡Qué carrera pegaron el monito y el jaguar! Rompieron hojas,
ramas, arbustos y maleza, hasta que llegaron a un campo raso. La selva, muda espectadora, lloró toda la tarde por la tragedia que observó. Bastó un testerazo de Balaam sobre el changuito para dejarlo lánguido y maltrecho, y luego uno más para dejarlo muerto. En el corazón de Balaam se clavaron dos emociones. Por un lado, sintió que desquitarse con el pequeño mono había sido lo correcto, pero un pequeño fragmento de su corazón se cuestionaba si las razones habían sido suficientes. Tuvo miedo, sobre todo porque llovía a cántaros, y a ningún gato le gusta mojarse o ensuciarse, así que corrió a guarecerse en su árbol. Por la noche la tormenta arreció, y el corazón de Balaam latía fuertemente, mientras su mente le regresaba a la memoria la imagen del monito inerte sobre el campo desolado. Se lo merecía, pensó al final cuando se quedó dormido. Los felinos tienen una extraña cualidad. Su corazón es incapaz de sentir remordimientos, pues están muy ocupados en saberse bellos. Así que al amanecer, cuando la lluvia había parado, Balaam dejó de pensar en lo sucedido un día antes y comenzó su día como cualquier otro. Prefirió, sin embargo, dejar de visitar el cenote por unos días y se fue a pasear por otros lugares. Mientras tanto, Tucho, el padre del monito, había pasado la noche en medio de la lluvia buscando a su hijo. Lo encontró tirado sobre el suelo, muerto y rayado por las garras de Balaam. Como cualquiera, sintió ganas de vengarse. Pero antes de que el sentimiento se apoderara de su corazón, escuchó la voz de Itzamna, el dios de la sabiduría, quien le habló con claridad. Conozco tu pena, Tucho, y ayer llovió porque en el cielo lloramos la muerte de tu pequeño. Sabemos lo que Balaam hizo y hemos decidido un castigo monumental para él. El gran gato llenó su corazón con amor, pero olvidó compartirlo a los demás y empezó a amarse únicamente a sí mismo. Su deseo de verse y saberse hermoso fue lo que provocó esta desdicha para los monos. Reúne a toda tu familia y vayan a la puerta del cielo, el lugar llamado Sian Kaan, y ahí prepararemos un castigo para el gran Balaam. Así hizo Tucho. Llamó a todos sus parientes y fueron a reunirse con Itzamna en el lugar indicado. Prepararon entre todos una trampa y esperaron a Balaam para lanzarle lodo y dejar manchada su hermosa piel. El gran Balaam, al verse tan sucio, se defendió rugiendo y lanzando zarpazos al aire. Rogó a Itzamna y a los monos que lo perdonaran, pero no hubo forma. Después de recibir el castigo, no hubo agua, ni lluvia, ni tiempo que le deslavara las manchas de su piel. Desde ese día y en adelante, las pieles de los jaguares, hijos de Balaam, son un recordatorio de su maldad, de su falsa belleza y de su egoísmo irracional. Itzamna dejó una huella por cada lágrima que la selva derramó por la muerte del hijito de Tucho, y a partir de ahí ningún jaguar pretende brillar tanto como el sol o ser admirado. Su piel y su memoria están manchadas hasta la eternidad. Fin de la lectura. Voz del audio Guadalupe Monroy para girecompartiendolecturas.blogspot.mx.